राधा कृष्ण गौ घटना शाम कुंड राधा कुंड की जय। वृंदा
Srimad Bhagavatam, 1st Canto, 1st Chapter, Text Number 1, given by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, recorded on the 20th of February, 1975, in Caracas, Venezuela. 以下はシリマデ・バーガヴァタム第1編第1章第1節。1975年2月20日。ベネズエラのカラカスにて、エセバクティブンダシュラプラッパでのる法話です。First of all, before beginning the Srimad Bhagavatam, the author is offering respectful obeisances to the Supreme Personality of God. The Supreme Personality of Godhead is explained in the following four lines. まず最初に、著者はシリマダ・バーガータムを始まる前に、まず最初に最高人格主神に尊敬の礼を捧げています。その後に続く4行で最高人格主神のことが説明されています。 The first line is Janmadasya Jiva name Supreme Personality of Godhead is the origin of all emanation. The 一行目のジャマディアシャダタとは、最高人格主神はあらゆる法産物の源となるお方であるという意味です。Human mind is inquisitive. 人の心は好奇心でいっぱいです。 A human being, even a child, he inquires from his father. 人間は子供の時でさえ父親に質問を浴びせます。 We have got experience personally. 皆さん経験のあることでしょう。 Any intelligent boy, he inquires from the father. どんなに頭のいい子でもお父さんに質問します。 That is human life. 何でも知りたいんです。これが人間の生活です。 He inquires, what is this father? What is this father?で、あれ何お父さん、これ何お父さんと質問攻めになります。そしてお父さんが答えます。 So, unless this inquiry is there, he's not human being. もし質問することがなければ人間ではありません。 A cat and dog cannot inquire about the origin of the thing. 犬や、ね、猫には物事の起源はどこにあるかなどと、そういう質問はできません。けれど人間の心は尋ねることによって成長します。物の起源、それを勉強する、質問することによって成長します。絶対Nowadays, the scientists are inquiring about the origin of life. 最近では科学者たちが命の起源について尋ねています。But unfortunately,
they are finding out the origin cause, which is not.けれども残念なことに彼らが見つけたと思っている起源は本当の起源ではありません。で、たくさんの科学者たちがものの命の、源は何かということを研究しています。けれど残念なことに彼らが見つけたと思っている起源は本当の起源ではありません。学識な科学者たちがたくさんいます。で、彼らは命の源は、化学物質の混合だと思っています。 so, that is not the fact. これは真実ではありません。 Therefore,Without being guided by authority, nobody can find out the perfect answer of an inquiry. 権威ある人の教えを受けない限り、質問に対する完璧な答えを見つけることなどできません。Even in the university level, those who are research scholarsThey are guided by three experienced professors. 大学のレベルだったとしても、研究を重ねる学者というのは、3人の経験豊富な教授の指導を受けています。And when the student's research work is admitted by the three professors, then he is awardedそして、その学生の研究過程がその3人の教授たちに認められて初めて博士号を与えられます。 So the, as I already said, the giant inquires, what is this part? Similarly, we should also inquire, what is the origin of this universe?ですから先ほども言いましたように、子供はお父さんこれ何とそう聞きます。それと同じように私たちもこの宇宙の起源はこの宇宙の源は何ですかと問わなければなりません。 Not only universe, but any item within our experience. Naturally, we are inclined, just like the microphone. で宇宙のことだけではなく日々の経験の中で知りたいと思ったことを何度も聞くということです。例えばここにマイクがあります。 So an intelligent person is inquisitive to inquire who is the manufacturer of this microphone. 知性のある人は、尋ねたいと思います。このマイクは一体誰が作ったんですかと。 Let's like to inquire about the child whose son he is, who is his fatherSimilarly, this is human mind to inquire about the origin. 例えば子供を見るとあの子のお父さんは誰なんだろう、誰の子供なんだろうと知りたいと思います。それと同じように、これが、人の心です。始まりを知りたいというのが人の常です。 That is the only business of human being. で人のすべきことはただそれだけです。で、シーマデ・バーガータムには、ジュワシャ・タトゥワ・ジギャーサとあります。これはジーワのこと。特に人間のことを指しています。ジーバというのはあらゆる生命体という意味ですけれど、すべての生命体の中でも人間の意識が最も目覚めています。 Therefore, his business is to inquire about the absolute truth. ですから人間の務めは絶対真理について問うということです。 It is said,ジーバッサタッタジッニャーサ
tamasamendriya priti labho jivit javata jivasya tattva jignyasa na jasteha karma dhi means that we have got some desires for gratifying our senses or for the maintenance of the body. で、これは私たちは体を維持するために感覚を満たしたいという望みを持つのだという意味です。で、これらの望みというのは、体が要求する4つの原則に基づいています。Every living being is busy. The lower animals and the human beings in finding outWhere is food, where is shelter, where is sex, and where is defense. 低い動物も人間も、生命体は皆、食べ物はどこだ、眠れる場所はどこだ、セックスができるのはどこだ、身を守れる場所はどこだと忙しくしています。So, they have selected four businesses. Where to find out food,Where to find out shelter, where to find out sex intelligence, and how to defend ourselves. で、そうやって生命体はこの4つのこと、食べ物はどこにあるんだ、どこで眠れるんだ、どこでセックスをできるんだ、どこで身を守ることができるんだというこの4つの仕事を選んでしまったんです。 These propensities are prominent both in animals and man.で、こういったことは動物にも人間にもみんなあることです。So, these things are common for both the animals and the human beings. これは動物にも人間にも共通したことです。Dog is also searching after food. The hog is also searching after food. The bird is also searching after food. The man is also searching after food.犬は食べ物を探しています。豚も食べ物を探していますし、鳥も、そして人間も食べ物を探しています。 Now, the broad road, so many cars are going in 70 miles speed. その広い道路ではもうたくさんの車が、70マイルのスピードで走り回っています。 What is the research? 一体何をしているんでしょうか。 Where is food? Where is money?食べ物はどこか、お金はどこかと探し回っているだけです。Ask anybody who is very busy in driving car in 70 miles speed, what is your business? You will answer, I want to take money from there, I have to do this business, that is also money.で、車を忙しく70マイルのスピードで走らせている忙しい人を止めて聞いてみてください。どんなお仕事、何のお仕事ですか。そうすると答えるでしょう。お金を作らなきゃいけない仕事があるんだと。これもやはりお金のことです。 This is the answer. There are no other answer. もうそれだけが答え、それ以外の答えはありません。 And if you ask him what you do with your money,Then you say, I shall live in a very nice apartment, I shall eat very nice food stuff, I shall have to enjoy a very good sex life, and I'll have to defend myself.で、もしまたさらに質問して、一体その稼いだお金で何をするんですかと聞いてみたとしたら、そうすると、あ、すごくいい素晴らしいマンションに住むんだと、そしておいしい食べ物を食べて、そして思いっきりセックスを楽しんで、そしてがっちりと自分を守るんだと、そんなふうに答えるでしょう。 But the Bhagavan said, or the supreme authority said, No, this is not your business.けれどもバーガバタムは言っています。また、高い、権威者の方々は言っています。いや、これはあなたたちのすることではない、人間のすることではないと。 Because you are human being, this business is also there in the animal life. 皆さんは人間ですから、人間ですから動物の世界にしなきゃいけない仕事もその中には入っています。Therefore, your business is
タトジンガナタ、ジーワスタトジンガナタ。When you are developed animal, now you are also animal because you don't inquire about the absolute truth.で、ですから皆さんの仕事はタッタバジギアサ、ジバーサタッタバジギアサです、どんなに進化した動物でも、絶対真理について問うということをしないならそれは動物と変わりありません。 But you are developed. So now your business is to inquire about the origin of everythingでも皆さんは向上した高い進化した動物です。ですから皆さんがしなきゃいけないこと、それは全てのものの起源、その始まり点について質問するということです。 Your business is not to increase the problem of the four necessities of life. 生きるのに必要な4つのこと、そのことのためにどんどん問題を増やしていくという、それが皆さんの仕事ではありません。 By these karma or unnecessary activities you are increasing simply problems. カルマによって、あるいは不必要な行いをすることによって、あなたはただ問題を増やしているだけのことなんです。 Just like among the birds and beesThere is no economic problem. 例えば鳥とか動物の間に、経済問題というのはありません。The birds rise in the morning and they chat between themselves and after a few hours or minutes, they go away and they get their food. 例えば、鳥は朝起きて、そして、ピーピーと鳴いて、で、何時間かしたら、あるいは何分かしたらどっか行ってしまいます。そして食べ物を見つけます。Similarly, animals also, they also go, even in the jungle, they get their food. 動物も同じです。ジャングルの中でもちゃんと食べ物を見つけます。The birds and bees, they have got their home. 鳥も動物も住むところはあります。The bird lives on the top of the tree very comfortably at night, without any disturbance. 鳥は夜になると木の上で、誰にも邪魔をされることなく、快く、心地よく眠ります。Similarly, the bees living in the jungle, there are elephants, there are tigers, there are so many others. 動物もそうです。ジャングルの中にも、ゾウはいます。トラもいます。たくさんの動物がいます。で、その動物はみんなどっか休むところあります。セックスに関しても保証されています。鳥ですけれども、鳥は、卵の中にいるときに、2つの卵があります。1つは、オスの卵、もう1つはメスの卵です。で、そういう鳥も動物もみんなそう、つがいになっているということで、ちょうど2ヶ月前のことですけれども、マヤプールに私がいたときに、トイレの中で、あまり大きくはないですが小さい、蛇が2匹いました。で、蛇もやっぱりつがいでいました。 That means this bear in birds and beasts and animals and snakes they are found the tiger, the elephantで、ということは、その鳥であれ動物であれ、蛇であっても、みんな虎も象もみんなつがいでいるということ。 No scarcity of sex on it. ですからセックスには困っていないということです。 And so far defense is concerned, everyone is provided with nails, jaws and wings and everything according to their capacity. They can defend also.
例えばその身を守るということに関して言うならば、誰もが、爪だとか、顎だとか、翼だとか、そういういろんなものを備えています。そのそれぞれの能力に従って、自分を守ることができます。このように、生きていくのに必要な4つのことに関して必要なことというのは、自然の法則によって全てアレンジがされています。So, we, means living entity of the soul, we are, I mean to say, wandering throughout the whole universe in different types of bodies.ですから、私たちこの生命体というのは、つまり魂というのは、いろんなそれぞれの違った形体をしながらこの宇宙中をさまよっているということです。私たちは神の一部分なので、生きていくのに必要な4つのことというもの、つまり食べ物、住むところ、セックス、そして防御する、これらはすべてもう与えられています。 So, for these four things, we need not work very hard. ですからこの4つのもののためにそんなに必死になることはないんです。 Because they are available.Even in the animal life, birds life, beast life, lower form of life. Why not in human life? で、そういったものは動物の生活にさえ、鳥の生活にさえ、保障されている、供給されているんですから、人間に供給されていないわけがありません。Therefore, the Shastra says, Tasyaiva eta prajateta kovida, nanam pateta pramatamu parajata.They say that so far these necessities of life are concerned, they are ready, supplied. ですから経典も言っています。こういった生活に必要な必需品ということに関して言えば、それらはすべて用意がある、すべて供給されると。In any life,As in human life or in birds and beasts, lower animal, trees, plants, that is ready. 人間の生活であろうと、鳥であろうと、動物であろうと、低い、動物であろうと、木であろうと、植物であろうと、すべて必要なものは用意されている。Therefore, we should not waste our living or time for these things, but.ですから私たちはこういったことに時間を無駄遣いするのではなくて、絶対真理について問う、そういう準備ができてなくてはなりません。 So, human intelligence is there to inquire about the absolute truth. 人間の知性というのは絶対真理について問う、そのためにあります。 SoThey have got better developed consciousness or intelligence than the lower animals. So that higher intelligence should be utilized for inquiring about the absolute truth. こういった、低い動物よりも、その高い意識が高い、またはその知性があるのはそのためです。ですから高い知識を持った人間はこの絶対真理について尋ねるということに、この知性をうまく利用しなくてはなりません。 That is Vedanta Sutta says Janma Dasya Gata Apato Brahmanika This life human lifeIs not meant for wasting time for adjusting how to get better food, better shelter, better sex,
ですから、ベーダンタスートラは言っています。この人生、人間の人生というのは、この食べること、寝ること、そして生を営むこと、自分を守ること、そういったことを調整するために、そんなところだけのために時間を、無駄にするべきではないと。The human intelligence is that when one thinks that if these necessities are body and ready even for the animals and beasts and birds, why not it is ready for me? It is ready for the human being also. 動物にだって体に必要なものは用意されているんだから、私に用意されていないわけがない。そう考えるのが人間の知性というものです。もちろん人間にも、そういった必要なものは用意されています。これが真実なんです。人間でも、その未開発の、あまり開発していない、発達していない人間にさえも食べ物はちゃんとあります。そういう未開発の人間たちはジャングルの中に住んでいます。食べるための果物もあります。すべてのものがジャングルにあります。でそういう未開発の人たちというのは食べ物の作り方を知りません。ですから動物を食べます。また果物を食べます。けどそういう食べ物はちゃんと準備されています。 The uncivilized man who cannot produce food even for him there is food ready。 でそういった未開発の人々、文明のまだ開けていない人々はご飯を作れませんけれども、でもちゃんと食べるものはあります。で文明人も同じように、食べ物はちゃんと与えられています。で、文明人は、畑からいろんなものを作る、農業をして作る、またいろんな穀物を作る、あらゆる種類の穀物を作ることができます。 So these things are already there is no need of extra time.ですからそういう食べ物はもうすべてちゃんと用意されているんです。ですからそれをさらに余計な時間を使ってそれをいかにおいしく食べるか、いかによく寝るか、いかにうまくするかという、そういう余分な時間を使う必要はないんです。Who are to be satisfied動物が満足しているように人も満足をするべきです。動物たちは自分たちの与えられた立場、状況で満足しています。で、そのことで心を乱すということがありません。同様に私たち人間も、どんなものであれ神様が自然の贈り物として与えてくださったもので満足すべきなんです。 Nature has given us the opportunity now to inquire of the absolute truth。 自然は今私たちに絶対真理について問うという機会を与えてくれました。What is that absolute truth? さあこの絶対真理とは一体何でしょうか。 This is the only inquiry. That what is the absolute truth of the origin of everything?で私たちがするべきことは、尋ねるべきことはそれだけです。絶対真理とは何なのか、すべてのものの起源、源は一体何なのか、その質問だけです。First of all, the obeisances of
ですからシーマダバーガバタムの冒頭にはまずバスデーバーに尊敬の礼を捧げることが書かれています。オンナモバーガバテバースデーバーというのは、主バースデーバーつまりクリシナに私は尊敬の礼を捧げますという意味です。スマドバーガータンは being presented by Vasudev the most exalted personality the guru bad guru or evil bad for the all advanced spiritually conscious menこのシーマダバーガバタムというのは、精神的に高い意識にある人々のためにビアサデーバ最も高い、高尚な人格を持たれる方グルビアサグルあるいは、ベーダビアサ、その方たちその方が、私たちに表してくださったものです。ですから精神指導者は、ビアサの代表者ビアサデーバと言われます。ですから精神指導者のお誕生日のことをビアサプージャと呼びます。ですから人間生活の中にはこの全ての起源源はバスデーバーであるという理解をすることができます。It is said that more than the Bhagavad Gita, Bhavanam Jamanavanti, Janavarman, Prapadati, Vasudhi, Vasagamiti, Samahapasudhulla. We are researching, the scientist is researching, the philosopher is researching, everyone is researching, but researching in their own way.でバガバタギーターで、今のように言われています。これは、私たちはいつもその探している求めていると。で、サイエンティストを探している。そして哲学者も探している、みんなが探している。ただみんな自分勝手な方法で探していると。Therefore, it takes time to understand what is the original source of the world. そうやって自分勝手な探し方をしているために、全てのものの起源が何であるのかということを理解するのに非常に時間がかかっています。So in the Bhagavad Gita it is said Krishna said that Aham Sarvasya Prabhupada Matta Sarvam Prabhupada Kiti Matya Malante Ma Budha Ma Vosamani Krishna said butですからバガバットギーターの中でクリシナはおっしゃっています。神がご自身でおっしゃっています。私はすべての源であると。で、すべてのものは私から現れると。このこと、このブッダをちゃんと理解をする人は、賢い人、この、フリクリシナ意識に、完全に従事することができます。So, Krishna is the origin of everything, but it takes little time.ですからクリシナは全てのものの源です。けれどもこれを理解するのに、それぞれの立場それぞれがどの立場にあるかによって、その理解に少し時間がかかります。This is a fact that Krishna is the origin of everything but the intelligent man can understand it very easily.
で、このクリシナが全てのものの起源である源であるということは事実です。しかし、まあ知性のある人はそれを簡単にすぐに理解することができます。ですからすぐにクリシナ意識を始めます。けれども知識の乏しい人は、クリシナが全ての起源であるということを、何とか自分勝手に理解しようとするので時間がかかります。で、とても学識を積んだ学者であったとしても、全てのものの源が何であるのかということを研究に研究を重ねると、自分の勝手なやり方でそれを見つけようとするので、そういう人は何度も何度も生まれ変わって、でこの、全てのものの根源がクリシナであるということを理解するのに、とても時間がかかります。ですからこのようにして、物質的な研究を重ねて、で何とかその結論に結びつけようとする。それがとても研究を重ねた学者であったとしても、これはバースデーバーサルバーニミティけれども、一方、もっと浄化された人というのは研究をするのではなくて、ですぐにそのクリシナが全ての源であるということを受け入れます。でこのクリシナを理解しようとする、クリシナはご自身のことをバガバデギタの中で説明していらっしゃいます。で、ですから、もしその幸運であったら、幸運である人、あるいは、知性、知識のある人、そうした人はクリシナの見解というのを受け入れる。で、そうしてクリシナは最後にサルバダルバンパリチャジャマーメイヤカンサルバンブラジャンとおっしゃっています。そしてそういう人はクリシナを受け入れると。 So one hand who has accepted Krishna as the supreme soul, the absolute truth, or then the Srimad Bhagavatam. Here it is beginning. ですから、クリシナを思考の力であると、思考の源であると、そのように受け入れる人は、思考クリシナのことを絶対真理だというふうに受け入れる人にとって、シュヴァデバガータ門戸は開かれているということです。ですからその冒頭にありますオンナモバガバデバースデバという意味は、私はあなたクリシナに尊敬の礼を捧げます、なぜそして私はあなたに、身を捧げますということです。で、幸運であるならばすぐにクリシナの見解というのを受け入れます。しかし、不幸な人あるいは知性の乏しい人は、何度も何度も生まれ変わって研究に研究を重ねて、そして最終的には同じ結論にたどり着くことになります。 Do you accept Krishna on both ways? Either a good faith as Krishna said that Ahamva Sarvabhavimam Krishna Mimamsa don't worry
ですからどちらの道を通ってもそのどちらの道を通ってでも、信念を持ってでも持ってなくてでもクリシナはおっしゃっていますが心配することはないと私があなたに保護を与えようあなたは私の身を委ねなさいと。でそれをすぐにするならば、すぐに身を委ねるならば、解放されます。で、もしそのすぐに身を委ねないでそして研究クリシナのことに関して研究に研究を重ねるとしても最終的にはこの結論に達すると。If you say, I can't believe Krishna, Krishna is the origin of everything, that is of course your business, your independence.で信じられないとクリシナのことなんか信じられないクリシナが全ての、源だとそんなことは信じられないと言うならば、それはそれでそれはあなたのことですそれはあなたの勝手ですただ何度も何度も生まれ変わるっていうその時間を待たなくてはなりませんでも行き着くのは同じ結論ですただその否定をしてしまうためにそのために、何度も何度も生まれ変わって長い時間を待たなくてはならないんです you have to come to this conclusion because he is the origin of everything he is the origin of everything であなたは最終的にでも同じ結論に達しますなぜならクリシナが、全ての根源であるということは事実だからですで、そのクリシナが全ての源だということでこれに関してのその答えが2つ目の答えとかそれに変わる答えとかそういうものはありません、この、結論に最終的に達するんですでもそれを今受け入れないというならば、何度も何度も生まれ変わって待たなくてはなりませんでももし、もう知性があってそしてもう盲目的にでもクリシナの言ったことを受け入れることができるとするならばそれは素晴らしいことです金がいい例です、金はその、盲目的に金を受け入れようとしてもあるいはその科学的な実験をして受け入れたとしても金は金同じですもしあなたが科学者だったら言うかもしれませんまず最初にテストをさせてくれとでこれが本当に金なのかあるいは何か化学の物質のいろいろ集まった合成したものなのかまた他の材料が入っているのかで、テストをしてそれから受け入れようそういうかもしれません でもある別の人はこう言うかもしれませんいやそうじゃなくてお父さんが金だと言った私のグルマハラジも金だと言ったしたくさんのアーチャーリーの方たちが金だと言ったとだから受け入れるとSo one accepts gold by the authoritative statement of the superior, and one accepts gold by chemical analysis. ですから、ある人は、権威ある人の言ったこと、高い段階にいる人たちの言ったことを受け入れて金を受け入れる。また他方の人は科学的な分析をしてそれによって金を受け入れる。So one who accepts by the authoritative statement is で、その権威のある人の言ったことを受け入れて
金を受け入れる人、その人はもっと発達した段階にあります。ですぐに金がすぐに手に入ります。で、科学的な実験をしてからじゃないと、受け入れない人、その人たちも受け入れることはできる、その金を手に入れることができます。ただ時間がかかります。So in this Bhagavad Gita, Krishna himself explains himself, analytical study, and Vyasadeva presents Bhagavad Bhagavatam, here is Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. ですからこのバガバッドギーターの中でクリシナご自身が説明していらっしゃいます。分析したことを、そしてで、ビアスデーブがそれを表しチームレバーガタムに表しています。ああ神様はこれですよ、クリシナですよと、女もバーガバテバースデーバーと、さあそこで、これを、受け入れるのかあるいは拒絶するのか、それは皆さん次第です。ただ、ここに真理はここにもう用意されています。で、誰もが神のことを探し求めています。で、神なんかいないという人もいるし、また神は死んでしまったという人もいます。誰かが何かをいろんなことを言いますけれども、そうではありません。God is neither there nor the actionで、死んだとか、動かないとか、それは神ではありません。あ、で、その神がいないとか死んでしまったとか、神なんかいないという両方の考え方、どちらも、愚かです。で、神は死んではいませんし、また私たちも死にません。なぜなら私たちは神の一部分であるからです。ですから神が生きているなら一部分である私たちも生きています。で、ちょうどそれは私の体が生きていれば指が生きているというのと同じです。なぜなら指は私の体の一部だからです。同様に神が生きているなら私たちも生きています。で、私たちは今この物質的な、条件付けられた生活をしているので、そのために、何が神なのか、何が私たちの目的なのかということがわからないでいます。ですから無知だというふうに言われるんです。ですからこの無知を追い払う人、その方がグルと言われます。グルというのは無知の中に生きている人々に、明かりを届ける人です。ですから私たちの Back to Godhead という雑誌のモットーがこのように次のようになっています。神は明かり、無知は闇、神のいるところに無知はない。So Krishna God, a light, the same thing. If you take to Krishna consciousness name,神、つまり、クリシナは光です。それと同じように、ごめんなさい、神、そして、クリシナ、光、明かり、それは同じものです。ですからこのクリシナ意識を始めるとそこに
無知はなくなってしまいます。例えばここに今電気があります。ですから暗闇はありません。暗闇というのはあるんですけれども、明かりを電気をつけた途端に暗闇が自動的になくなってしまいます。それと同じように私たちがクリシナ意識を始めれば、人生の暗闇というのがたちまちなくなってしまいます。The animal life is full of darkness.And the human life, although full of darkness, it can be dissipated. So, これが人間の人生で必要なことです。動物の人生というのは暗闇の人生です。人間の人生は、人間の人生も暗闇なんですけれども、でも、その暗闇を晴らすことができます。Our request is we are pushing this Krishna consciousness movement everywhere, all over the world.Just to drive away the darkness of ignorance and come to the light of knowledge. そこで、私たちのお願いなんです。知識という明かりで、無知の暗闇を吹き飛ばそうと、私たちはこのクリスチャン式運動を世界中に広めようとしています。このセンターもこの目的のためにあります。私は皆さんに、全ての方にお願いします。どうかこのクリシナ意識運動を始めてください。そして明るく幸せな人生を送ってください。ご清聴ありがとうございました。